Kokborok bai sabidi. Omo khe ani babani jaga. Hinkhe first hinkha hinkhe ani daduni bwphasi dokhol khaimani o jagano. Hinkhe ani daduni bwpha bo thwi paiha, hinkhe ani dadu dokhol khaio. Ani dadu dokhol khaimani pore ani dadu boyos wngwi thangkha hini baba no dokhol khai tongdi hini aswk jora babo dokhol khaikha. Chwng o jaga o huk chalaio, huk simi chalai tongo chwng. Haini bagwi oro kuno chwng omo twma hinsinai iko thaiphung buphang rok kai tongya, karon chwng huk chawani ba chwng ba buphang tani si, buphang no tani si chwng ba omo ma khai bli huk ma cha bli. Chwng oro kathal bo kai tong maya, am gas bo kai tong maya, karon chwng buphang no tani phai si hugwi ma chamo ba chwng oro mungsa kaiya khe. Khe age age role kaijak no, thaili rok kaijak no, hai phano chwng aswk jaga kotorma no bera bo khai maya hini thaili rok hinkhe musuk kwbangma ba parani borok rokni musuk kwbangma ba hinkhe thaili rok hinkhe chai baio. Hinkhe chwng omo bo twma hini thaiplung buphang rok hinkhe chwng kaiya oro jaga twmani hinkhe chwng bosor bosor huk, bosor bosor 3 bosor por ba 4 bosor por chwng huk ma cha bli, haini bagwi chwng kaiya bono. Hinkhe ani babu dokhol khai tongmani no, hinkhe chwng rang puisa kwrwi ba bui hai rubber rok kai maliya. Hinkhe jero taklai hinkhe chwng kaisinai hinwi chwng omo hajira rok nalaiye omo bagan no hokkha. Hokmani pore 1 mas pore hinkhe JCB phaikha. Phaimani pore bon omo wakhauri tong phaikha. Hinkhe bono swngkha, twmani bagwi oro wakhari tong hinma se. Omo Mungsa de nono swkang bai norokno notice rok roya de, notice royawi si, notice royawi si chwng bolong hokmani bo si 1 sapta, 1 mas pori wi si phaiwi wakhawi tong phaio. Kuno notice maya. Hinkhe nwng swngphuru twmai sakha? Chwng swngphuru khe sao, omo hini oro sorkarni jaga si, nirok manglak hini sao. Hinkhe bahai khe sorkarni jaga wng thangkha hini chwngbo bwkha o mane omo wng thangkha. Hinkhe aphuru le hai khe sawi no phirok rohorkha dozer driver no. Tarpore hinkha hinkhe next time bo hai hai phaiphikha. Aphuru bo hai wakhawi tongphai hinkhe aphuru bo omo mana khaikha. Hinkhe jaga kagoj phunukdi hini hwngo. Hinkhe jaga kagoj toi phai phunuk phaikha, hinkhe aphuru khe phirok thangphikha. Aboni pore 2-3 din hinkha hinkhe hai police mang phai phai dozer driver no toi toi ta phai ta omo samung khlai rini hini. Chwngbo nok borok bai o kamini borok masa mangnwi khe hai mana khai khai rohogo. Hai khe rohowi no aswk jorani omo wngkha khe abono borok kunu se maniliya. Je phano maniliya borok, je samung pho se khaidi chwng prosason tilangwi samung tang rwnai, prosason tilangwi omo aro mao. Hinkhe norok map rok le nai nai thik tong norokni patta bai o jaga? O patta bai jaga chwng dokhol khaima to omo si 100-150 bosor dadu ni bupha se dokhol khai tongma ba. Hinkhe bo omono no chwng tosil no phunugwi omono no surio. Bo se o simana hinkhe thik tongo, plot number hinkhe bul khai. Bul si hin sajakha. Tosi. Hinkhe tabok norokni soi naimung twmang bo sagradi. Chini soi nangmung bo chwng alka jaga bo dokhol khaima bo kwrwi, haini bagwi chwng je phano chini emo plot number bul no chwng thik khe suddo khe khai ridi hini ma koio. Hinkhe tabok oro kuthumnai rok khe rajyo sorkar jaga wngwi tong phano chwng chini public ni, chini jonosadharon ni oro le mane ma hinsinai rajyo sorkar le kuno dabi khaimaya diba? Phosol twma twma nosto khaijakha? Oro mai bo nosto khaijakha. Plus ang omotwi nok rok le tangya khode? Nok bo tangjak, nok bo ukhak paiha je SDM sai samani nok bo tangdi, dozer bo ukhaknai hin je bo samani hai no wngkha. Hinkhe norokno jotono ang tatal phusaya je bo samani hoite nirokno je SDM sai twma sa bo kokno nirokno sa khnarimani hoite nirok bo nuk phai khna je. Hinkhe tabo nirok bo aphro rok bole nirok video rok chakna rwya de mobile o? Video rok chakna rwo. Je tongma aphro ni video rok tongkho. Nok, omo nirok khaijak phro, omo hai rok khe wakhakjak phro rok. Aphro ICC si phoin 5ta je 6ta bo si sok phaio. Je borok wainwi waitham phai phro nirok video rok kisa phano chakjak rok kwrwi tongma. Video rok khaijak. Video khai pho se mana khaijago. Video se khaimaliya. Sangbadik kaisa bono kwchari se ma khaisio. Omo chwng borok le video camera khaio, police rok le. Chwng khe khaimaya, chwngno khe mana khaio. Norok khok twrwng narwkya de, kisa swk chago. Khogwi khaipa se omo delete khai ma khaio, mobile sikna jago hinkhe ba. Lock swbaiye omo delete khaiya hinkhe mobile rok rwya hinwi hwnjago hinkhe ba. Jabardasti khe de mobile rok sei tma. Mobile jabardasti khe no sei. Mobile sei phro bahai bahai rok khaibo. Bahai khe mobile rok sikna phro tma hina ani buphayung no ya mo hai khe mothoro. Ai khe mothorwi bukungo buwi sigi najao. Jotoni no hai khe khaiwi mobile sei ani kakani bwsla no khe omo ri hai khe oro gorna phaijak. Bono hai khe pura khe thuklowi mokol nukya khe khisi phasi khaima hai khe se omo tai khe sigi nao. Mobile seibo. Hai khe footage hui rw ha. Khe mobile rohodi rodi himani mobile roya. Omo no lock swbaidi, lock swbai delete khaikhe chini mobile ronai hini haikhe sajao. Darka bai. Omo hai rok khainai rok khe police rok de khai. Police duitara. Khe tini oro kuthung nai mali nirok khe mungsa songothon de wngya kha, bahai public de wngkha. Public si. Oro public si. সব আপনার পরিবারের কাছাকাছি লোকের, এলাকার লোক? এলাকার লোক। Oro para o bwswk poribar rok tong? Oro poribar, 100 poribar tongo.